Biyag di tao. Hi! Good day kada kayo amin, ngawan labas. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Sa bali man nga istorya at isagot mi, wanay drama mi itagundaway. Ngam sakbay na kablawan taypay, da Jesseville Nerido. Kad manipod mat kani Jean Valenzuela, kunana shout out mo man manang dito Habitatville, Muntinlupa. Hello kada kayo amin dita. God bless you all. Ni Sweetie Dems, Sally's Mix Vlog. Kani Susan Portela from Italy with love. Intay nga rudan denggan ti episode 175. Dito'y drama tayo. Biyag di tao. Kastay lang nga rodan, ti panagbiag tayo. Nga maaramid mo pa'y latag babae din, no? Pakawanan na ko Pauline. Aglo na ka nagbidutak. Nganik ka na kumamat iti maudi agundaway. Tapnay panagkukan ka tinapod no panagbalbaliw ko. Iti day ito'y ngay naramid mo kanya. Panagkunam, nalakalaang ti mamakawan. Kasta ka di. Nasulisugak lang. Mga aglaang ti babae ang mamati iti kastarason. Tapno among, uray anya ti aramidan ti babae amang sulisog kan ka. Nunanakam ka, saan mo atutupan? Pakawanan na bakit? Patyan na ko Awanan ti komunikasyon may kini Hazel. Diyak ka mo anya ti aramidak nanang. Nagsakit ni naramid ni Dino kanya. Imparupan na asan ang mapmap na kanyak nga asawa na. Iso ang nagsampul iti sa bali. Nala, uston anak. Anya nga rod ngay. Tao tayo laang ngagbidot. No para kanyak nanang. Saan nga umdas arason dayta? Ha? Impaay ko amin. Insakripisyo kami. Ang kurang lagta para kan ko ana. Nala, di ka unay agladingit. Tapno di ka ma-stress, anak ko. Bakit? Sa di mo ti papanam? Apay, saan ka kanya mapanpanog? Adda na patag-apapanak. Kutno nagmalmalam ka na panakilabada. Aginana ka kuman. Saanan? Adda na patag-apapanak ijaili. Bakit? Mabit lang! Bakit? Napanan. Di na ko ningkap ka na. Pangusara may ti kwarta, friend. Sapay nagdakal kiyot utangam. Pagpuunak ko maiti negosyo, Ilay. Nauma ako na makilablabada. Iso ang kayat ko tag negosyo. Anya ko negosyo, ha? Bakery ko, ma, friend. Uray ba sitla bakery? Ha? Please, friend. Kaasya na ko, ma. Promise. Agbayad ak tumat laang. Kasta nga mintilinyak. Ta nagtrabaho ak iti may sa bakery. Ay, alaman lang yan. Pautangan ka, tagayem ka, Pauline. Ha? Oh, agyaman ak, Ilay. Oh, anya ko tisang itam nga. Kaya't ko nga min ayaw-awan tinaramit ni asawa. Babaan iti panagnegosyo. Tapno agbalinak abisi. Kat malipatak ti panangalilaw ti asawa kanya. Ay na, patib ka rin ti pakinakam mo. Ken, ipakita mi ti asawam, akabailam day ta pagdaldalanam ita. Naimbag man ta pinautangan na katigayim mo, anak ko. Una nang, nasingpat daya agayim ko. Naikita dakil agat ang tinutang mo. Ang mga numagastos mo itawan kasuskan na. Saan na nang, adda pa ka isang ratan dito ang kwarta. Awan bakery dito'y lugar tayo. Isong agi patakdirak iti bakery. Tababaan iti kasting aramidak. Mailiw-liwag ko ti panang loko kanyak ti asawa. Pangaasim Dino, di na kami kumapanawan iti agbalin nga anak ta. Hazel, awan panggap ko amang baybay akada kayo ni bilang laeng. Ang pampanunutot ni Pauline. No, kasano ko ipudno ko natin amin. Saan ko mabalin na sinahan? Di ka mandanangan. Kasaritak ni Pauline. Ibagaklangan ko na at isikog mo lang tinapatag kanya. Iti kasta, umanugot nga umayak dito eh. O sige, makaamu ka Dino. No
Nukas namat lama si kugaya man di babae. Agsina talaang nandino. Ah, Baybayan na kaming iti anak na. Kat saan kay matan ariribukan pa'y. Pauline. Di kagdanag. Adda ni nanang akatulungak ang mga sikaso iti anak ta. Nawayakan iti kayat mong aramitan. Da kayo iti anak tatipilyak, Pauline. Sana. Taging ka ita. Nasakit pa ang tinaakam ko kan ka. Gapo iti inaramit mo. Madurmanakan ka dino. Pakawanan ako, ma. Ikan na pa iti may sagundaway kung agbalbaliw. Saanan ko nakmat. Basta ang sinatan. Den na amon jay babae. Ta saan kan apagan ano. Ay na, kasla ka ano laeng iti mangrugrugi kang agnegosyo anak ko. Ang amita, di makkel ang tinagbasit a bakery ide. Ado pa yan ti customer mo. Una nanang. Ado a groceria ti supsuplayak iti tinapay. Ken nakabayadak pa yan iti utang ko kini Elay agayem ko. Ay ka nasaya at ano kasta. Wow! Nagadumot tanday ta kwarta, nanang. Una ko. Manipod ita. Magatang tay amin na nakayat tayo. Kan pa-renovate tayo ti balay tayo. Wow! Nagmayat-mat din, nanang. Una ko. Narangayan ti panagbiag tayo. Dito'y kabinet ti pangikakadag ito akwartawan. Di mo ibagbaga iti sabali nga adda kwarta dito'y, ha? Da kayo laang kinilolam ti makaammo nga adda kwarta dito'y. Anak ko, nasaysaya at siguro no ibang kumti kwartam. Ay nananang saanan. Kat no adun ti maluglugi abang ko ita. Nalakaya ti malugi. Hanya, May mayat dito'y balay apakaidulinan ti kwartak. Nataltalgad ngam ijay bangko. Pauline, pudno ayati na damag ko a pinagsasawam ni bakit saring idinaminsan nga aldaw. Wala nang. Nasabat ko idi na minsan nga aldaw. Takas ano, dumawdawat iti barato. Tanapintas ka nun ti panagbiag ko. Gapula iti dayta pinagsasawamon. Kasjay ti rumbang kankwana. Lakaman na mati impalakam na idi agab-abang kami pay laang iti balayda. Idi saan pay anauram di ipapaabang da di ta balayda. Ha, Sa ita, kunamlan asino a dumawdawat iti barato. Tanapintas ka nun ti panagbiag ko. Asino kumaday di abakat tapno ikak. Ha? Itatagrigrigatan. Kasla asinon akasingpatan kanyak. Ha? Pagan anok ngay nga ikan tikas jay. Pulos mat ah. kasano itandino, awan kwartata. Anya ngay taramatan ta, intun sumaruno a check up ni baby. Awan mo't amok kapagutangan. Ngamin, dandanin na utangan amin na nagagayam ko. Anya nga tanong mapanta iti ayan ni Pauline. Agkid daw ta iti tulong ken kuana. Total, baknangan. Ha? Panagkunam, tulungan na tangata. Padasak ti mapana. Barang makasarita kiti nasayahat. Anya, umutang kayo iti kwarta nga aramatan nyo iti ospital? Uwan Pauline. Awan nga minan ti sabali ang masitgan mi. Kinaimbagkan ka. Tanapintasan ti panagbiag mo. Intuturod ka ti may. Barang nga damautang ko ken ka. Ladingitat, ngam awan maitad ko a kwarta. Dino, ladingitat nga iba ka. Ngam nasaysayaan siguro nagwin naswastan. Apay, Hazel. Kaya't kunti mga barwanan. Aga brodak kat ibatik ti anak ta kadag iti dadakkel ko. Anya? Agsublikan ka ni bakit mo. Tapat siya kakayat nakapayday jay. Nasakit man, ngam masapul nga aramidan ta ti kastoy. Tadyak kaya ti agbasol itag nanayon, Dino. Hazel. Mga barwanan ta kumahan. Itata sininaan na kanji babae.
Kundi subli ka kanya. Ha, naglalaingamon. No di nakmahawat. Okay lang. Awalan nyaman na kanyak. Ti para kanyak lang. Kaya't ko kumaamaurnos ti amin kadata. Nangrona kat ada anak ta. Saanan ang masapon? Itatadon kwarta? Saka kundi subli kanya? Di ka agsawi ti kasta Pulin. Ta idi awan pa'y kwartam. Kaya't ko nga urnuson ti amin kadata. Hindi na kinawat. Ladingitak dino. Ngamdikan pagan-ano. Ha? Agabrod ka kunam, tatang? Wan anak. Para kan ka ti panagabrod ko. Kaya't agsingsingpet kawan. Wan, tatang? Kaya't noon yaman tinararamit ko iti kalabas. Pakawanan na kanak ko. Wan, tatang? Saan ka akagura? Agyaman na kanak. Ipatpatag ka unay. Ipatpatag ka mat, tatang? Pulin, aday bagak. Katsapay kumatasaan mo asintiran da ito. Anya day tananang. Madlaw ko nga may na manipod at dan kwartam. Namimpinsan mutten ang nagbaliw ti ugalim. Agbalbalin ka pa yan abastos kadag iti babak kita masabsabat mo itiruar. Anya kumaita. Adayamot perpekto at taon, nanang. Tanangam ti panagsasauom, tane. Madindikas ta nga aramid mo. Adun ti mapaspasakitam, gapoy ti panagsasaom. Ay nananang awan bibiyang ti asino man kanya. Aramidak ti kay kayat ko. Tabiyag ko daytoy. Ha? Nanang, apay day ta imatyo abang. Papanan nyo. Ay, agawid ako ni je probinsya. Ha? Panagkunak, awan serbik nga ina. Gaputasan kamot na nakabailan nga isuro iti nasayaat. Nanang, kasano kami iti anak ko nung pumanaw kayo? Mga lakay ti babaunan niyo ah. Sana bale takabailan mat abayadan ida. Anya? Agsagana ka anak, tagbakasyon ka. Ha? Pagbakasyonan tayo, nanang? Iti lugar ti gayom ko. At the resort na, kit iso ti papananta. O sige, nanang, kayat ko. Isarata pa ilaang ti bakery. Tadyak mabantayan dagiti trabahador ko. Ang mga nagkupit da. Iso na say-saya at no isarak pa ilaang. Sige, kayat ko ti aglangoy. Daydayan ti anak ko. Again, enjoy nga aglang-langoy iti pool. Napintasan ti biyag mi nga agin. Magatang mi ti amin akayat mi akanan. Kawas kanda dumapay. Makapan kami pa yan iti sa dinuman akayat mi apapanan. Iti sumaruno, lugan ti gatanga. Lugan laangan ti kurang kada kami iti anak ko. Napigsa ti negosyo. Taimba doon dagiti sup-suplayan mi iti tinapay. Napapintas ko matan ti balay mi. Iso ati urnong ko akwartay ti balay. Kat igatang kunto iti lugan mi. Nimat nga na si aka aruba mi ti umaw-aw. Apay nga ta. Sungbatak man. Hello? Ay na, pulain balasang kao. Sa dino ti ayanyaw. Nauram ti balayaw. Kastamatan ti bakery yaw. Anya, Diyos ko, mangayab kayo kumay ti bumbero, nana. Wag nangayab kamain. Ngam nagpaspasa nagkayam-kam ti apaoy. Awanan, di mapong ti balayaw, pulain. Saan? Kasanon ti nagrigregatan. Nanang, awanan ti balay tayo. Awanan ti urnong ta, anak ko. Awanan ti balay ta. Kan ti bakery. Awanan ti pagtatautan ti kwartata. Awan ang pulos ti nabati. Pag naudan tayo ngayon, Kapilitan nga agawid ta ni Jay Provincia. Tawanin ang pulos kwartata, anak ko. nala, hanggang kayo dito'y balay.
Nulakit di tamaanusan nyo ti panagbiag dito probinsya. Nalahos doon, di ka nagsangit anak ko. Patya ka makabangon kayon tumanan. Nadadawila namin pinsan na gitara pa po iti nanan. Anak ko, Kasanan ti masakbayan ti anak ko. Kasanan ti panagadal na. pasensya ka na, anak. Masauklaan da ito'y Saan apa nagsidip? Kayat ko lang ipalagi sinararamid mo iti kalabas. Ti pa nagbalin mo anatangeg iti padam a tao. Gapo iti itudurasan ti biyag mo. Kala at ang imato ti purwang. Kat kasta unay apa nangidaon mo kadagiti awanan. Wanan, napanunot ko na ito. Kat naamiris ko abidot, dagiti nararamid ko. Pagpapaboyak dagita nanan. Nala, pagyama anak ta na amiris mo dayta. Kat sapay kuma, tanubumak ng kantumanan. Di mon ulitan ti inaramid mo iti kalabos. Tasaan na nasaya at ti kasjay. Wanan, saanin ang maulit. Kat pakawanan da ko ma. Naimbaga oras mo, Pauline. Simbang patkan manipod abroad. Sige, sumra ka. Talaga, Jack, impakamuti sa sangpat ko. Tagayat ka sorpresahan iti anak ta. Pasensya kan. Nagdungrita. Kagap-gapok ngamin iti uma. Napanak nagmulay ti kamuti kan aba. Kasta ya? Masapol ngagmula. Tapno adapitan mi akanan mi dino. Ngamin, awanan ti negosyo. Wen, nadamag ko na ita, Pauline. Di ka madanagan. Tadyak baybayan ti anak ta. Ipaay ko ti kasapulan na iti panagadal na. Agyaman dino. Kahit namabalin. Urnusan ta kumati amin kadata. Ulitak-tag daw iti pamakawan. Gapo iti panagbasol ko idikan ka. Nailaw anak lang. Kanadan pamilya ni Hazel. Ngamang tidaklata iti suporta iti anak ko kankwana. Dino. Datati na ituding para iti tunggal maysa. Gaputa nagkasarta. Kanadamot anak ta. Kanayayatan ka pa ilang aging gaita. Iso nga urnusan ta kumanti amin kadata, Pauline. Pakawanan ako mama dino. Ngamin, pinagturay ko ti pride ko. Kanimato ti purwak idinaadda anak iti ado a kwarta. Pakawanan ako. Ala, lipatan tan tinapalabas. Ta mga barwanan tamanan, Pauline. Ipagpagaputa iti kakaiso ng anak ta. Wandino, kayat ko amamon. Ngayayatan kalata nga aging gaita. Ayayatan kamat, Pauline. No maparaburan kay ti grasya aramatem itinasayaat katagbalin ka kumaan na pakumbaba tap nagtultuloy ti bendisyon adumtengkan ka. Bueno gagayem, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel tayo, Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami. Hello everyone! Kumusta kayo manan? Good morning, good afternoon, kan good evening. Kada kayo amin, welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kumusta kayo manan? Sapay kumata nakaradkad kayo akanayon. Kan syempre, sapay kumata na salon at kayo akanayon. Salamat iti kanayon na kadaya mang subsuporta, mang subsubaybay, kadagiti amin nga uploads tayo. Thank you
very much. Sakbay ti amin, kablaawan tay pa the April Cruz, di ta Umingan Pangasinan, Arlene Ngotngot, ni Janice Lanuza, di ta Oman, Alejandro Selga, kat manipod mat kani Jasmine Rivera, kayat nakablaawan nila kay na Dexter Rivera, kan duwang anak na Dajet kan ni Jade. Hello kada kayo amin. Happy listening kada kayo amin. Intay nga ro dandanggan ti episode 183. Dito'y drama tayo. Biyag. Di tao. Mabalin ti umaya nakaw. Anyat masapol yu aya. Umayak man makituro. Awan pagturugak. Ay na. Sumromantik habaw yun ako nak. Kat mo adamat balayo. Awan nga road te pagturturugak. Tinakaw dan. Umayak man makiturog hay may. Nagado ti pakariribukak. Nagado ti problemak. Iso amabalin ka di. Saan kayo amainay nayon apakaaboridwak? Ala, agawid kayon. Umayak makiturog. Sa anak nga agariwawa. Agtugawak lang iti sulay. Wano saan agidak lang. Jak bumangbangaon. Jak agkut-kute. Amo kontistalyo. Kari kayo akari. Ngam di umat matungtungpal. Ala, agawid kayo kitim. Mapan kayo iti balay ti kapsat ko. May mayat ijay. Tanalaw-law ti balay da. Apagtaray-tarayan nyo. Sa anak mo't nga agtaray. Maturugak. Maminsan man lang ti saunanang. Talaga saan nagpampanunod na dyan kabsat ko? Apay nga imbang na kayo dito eh. Amo namat nga adu kami ngagkakabalay. Awan lugar nyo dito na lang. Sa anak mo't apasalsali. Agpaigidak lang. Kahit asino ngayon tag na ijabalay yun o panawan nyo. Payama. Aga-agaw dagi siya'y. Hinagaw na si balay ka. Adayamot mga agaw iti balay yun. Awan! Kabaw yun laday ta. Sa anak nga kabaw. Puno maut nga danang agaw iti balay ka. Awan babayin da. Trespassing dararamidan da. Asino ayaw da kita? Tayo nakpapanawan ita. Pinapanaw ko idan. Inaldaw apapanawag. Ngamnatangkan ti ulo da. Asino da aya? Dagi jaya marabutit nagaduda. No, sumrumanan ti kabaw yaw. Ultimo marabutik. Kaapa yaw. Nagaduda nga raon. Makarengreng da pa'y mat nga raon. Kan ibusan da ti taraon ko ijay balay. Sige, tekan kayo ti pusa yaw. Tapno abugan ta dagi dyan. Ayawan, da kaya ti pusa. Manjak. Anya? Agnaud ako dito'y balayaw. Da kaya tantiaga away. Yabo. Ay na. Robiing. Kumanang tapay laag ni Narang. No apay mat nga min apinaturong mo diti balay aya. Katamom lang araw din na makarangrang no rabi. Narang! Gusto mo na lang! Maturog kayong ganay! Rabiu na yan! Engka nawahan. Unay matikas tuyan. Wag, mabit man lang. Narang, mangan kayon. Dadapapanan tayo. Sa dinungay anak ko. Basta dapapanan tayo. Intayo agpasya. Wag, Magantayo itinginginaan na restaurant. wag, Di katangan nakitistipin ko wag, nalalala. Mangan kayo nga rudan. Darasin nyo tagngal-ngal. Tanay, mataktakak una yan. Ala, sumrok kayo. Ay manjak! Diyak kayak ditawi. Apay nga inyag dak ditawi. Saan ko nabalay day tawi? Tatinakaw da nga rudan day tawi. Asino itagyan dito? No diyo pag nagdan? Manjak nga raw. Di dak pagpungtutan!
Saan ko maratangkin ti ulo niya? Tapno na siya at kayo kanya. Wan. Saan kayo arum-rumar dito balayo? Nalawag? Wan. Nalawag anak ko. Sige, tayo nakagtrabaho. Di kayo mapapan ni Jay Balay. Makapuyat kayo. Makarengreng kayo dyan. Wan anak ko. Sige, mapana ko. Ulitan. Di kayo rumrumar dito'y balayo, ha? Wan anak ko. Umayak man. Ni, da kayo manan. Ay napumanaw kayon, sakbay ang makita na kayo ti asawak nanang. Ang mga noan niya pa'y ti maaramid na kada kayo. Umayak nga raw. Lakay, adda ni nanang. Anyat gagara naman na ya. Diyak mo. Umay mo kasarita. Apay nga da kayo man na ya. Umayak nga ron ba't makilamay. Awan na tayo dito Di ta balay ti kaaruba ti papanan nyo. Tadalam lamayan da tita. Sana dito yaya. Unadaan na tayo ti asawam. Ha? Ay, papanawam day tayo inamay me. Ang mga numalipatak abakit ti kasang sangok at malaw anak. Nanang, agawid kayon. Apayaya, pagawitan da. Kat makikarubak nga rudmag. Awan na siya witi na ayaw. Basta umayak, papanawan dak. Anyag klase yung anak. Awan utang yung anay mga nakam. Mala. Sumbrat kayo nga rin. Hingkayag kape. Ay, me. Pagawid at tumatlayan ito. Damdama bakit? Apay adi mo pa'y lapagawidan ni nanang. Malaman, di mo ko na apaturugam dito'y balay. Baybay ama maturog dito'y balay bakit? Tada na panunot ko. Ginto man ang pakaturugan no rabi. Kumanantan tumanan. Ano santan? Basta bay antang agnaed dito'y balay. Tada na panunot ko. Tangay dinan kaya ti agnaed ijay balay na. Ila ko kundayay. Anya? Wen. Asino ti mairanod? Datamit lang. Sana ya. Ha? Sige, makamu ka. Ngam imbag no saan nga umapal di kabsat mo. Bayam nga umapal. Awan mo ti maaramidan na. Tasyak ti inauna kada kami nga agkabsat. Kadakabsat mo. Katsyak na ita. Rumbang lang nga agudwa tayo ti mapaglakwam iti balay. Kansular ni nanang. Siyak ti inauna. Adda kanyak ti pangedden. No ibingayan ka wano saan. Nanang, da kayo tagsaw. Bingayan nyo ti mapaglakwan iti balayo. Ay, ka mo dayta. Hinagaw damutan kanya. Apay ko mga ilakok pa'y langay. Ilaklako nga rod ni Manong Jaime. O may dabayadan ng nubigat. Ay, ka mo dayta. Urayawan balay kaun. Basta dapakiturugak. Ayusin. Awan bibiyang ninanang iti dayjay. Siyak tinangitalkan na iti amin. Iso adi ka makibiyang ditoy. Urayan ka di nga ikan kadamian. Sana kasta aman mandaran nakit din. Asino ka kumaamang manmandar kanyak? Basta jak ipalubos nga awan bingay ko. Masapol nga agudwa tayo ti kwarta. Hindi manang ano rin kaya kalkal iti basura. Manang ano rin. Sino kay tayan? Di ngay into nga kasinsin mo. Si kanintang. Ay, kunaktupay ka tasi ka. Sino kay tayan? Ni into nga kasinsin mo manang. Ay, anyat pitpirutom di taya. Plastik atay lakok man. Awan makanan. Awan pa'y balay kaon. Awan anak kau. Awan badok.
Awan chinilas ka. Awan namin nun. Ay, sus, nabangsit day ta. Ay, ala, umaykan. Tagawid tayo sa balay. Pakanan ka. Ay, anyamat day ta nga aramidam manang. Umaykan, la. Yawid na. Ikaw na. Agnaid ka ni sa balay no kaya't mao. Ay, kayat ko Yawid na gayam. Ay, kayat ko Kayat ko launday. Apay aya nga ipilit mo ti makibingay iti kwarta. Kat awan mo't karbungam iti dayjay. Dakkel ti karbagak. Taanak-nak mo ni nanang. Itad mo matipan nakabingay ko Kukwak lang dayjay. Awan bibiyang mo iti dayjay. Ada! Ala huston, pagsasaritaan tayo anaimbag taytoy. Ay awan. Jak kayat abumingay day ta tao. Siyak takin kukwa iti dayjay. Agong kagid da kapsa. Oh, Gamrod! Ha! Agpulukan to iti kastar aramidan. Ala huston, tapnawan tiriri. Agudwa kayo langan. Oh. Dayta ti solusyon iti dayta. Tulog na, Nunong. Tulog na. Tulog na, Nunong. Ay, umaykan, tabangan tayaw na. Manang, agsangsangit ka manang. Kailiw ko nagiti anak ko. Lagip ko, hindi awir kita. No aglampay na, kanta kita. Isala kita, masuswag kita. No mabisin na, igawa kita. Tikusa kita. No agtaray na, kat mainong mamda. Panguna kita. Ay, wag kita. Sano itirami arara ko makita. Ay, kailiw ko ina. Manang, Kaya't ko ina ngaw-awiran. awanan na kita nga inaw-awir mo ide, manang. Tanagbalinda na gamrod. Managim bubukod ta. Kwarta lati ada iti ulo na. Di naman la mapanunod ti ado a sakripisyom idi umping dapay. Tanumapan ka iya balay da. Habugan da ka, akas laman no. Kaya't ko ina ngaw-awiran. Awanan, saan da ka napaganan no? Ayaw bala. Sana balay, tadaak maat kasinsain. Saan ka baybayan? Si kangarudan daw awira kasinsain. Ay, tulog na, lulo. Tulog na. Tulog na. Maasya nakitida ito ya kasinsin ko. Tulog na. Iswa siya timang puno. Iti pagkukurangan dagiti anak na kenkwana. Mapana ko nintaw. Nay, ay papanamanang. Nagsapapailaan papanan nyo aya. Hinak mang opisina. Ha? Daya kaya't timala daw. Mga numaunaan dak. Awan matrabaho akon Nuag ladaw-ladaw Ay namanang. Di ka manan mapanikayan dagiti basura. Ang mga nukumaro ti uyik mo. Sensitibo tayon kadagita. Tababakit kandala kay tayaon manang. Ay napigsa ti resistensya. Diyak to payagsaksak awan sakit ka Ibagbagada lang kabawak. Ngamsaan. Awan ba't sakit ko kabaw? Ngami bagbagada kit day nga dakano sakit ko akasta.
Ay, talaga ka day arumor ka manang. Wala. Kay supay ti mapaglakwa kay ti kalkala nga basura. Intanto ang shopping. Ilibre ka, maning. Ay, manang, natayon ni Manong Maneng. Siyak ni Intong. Kaduan maut. Intong kunak maut. Dayawan. Ay, tulang kagayam. At napidot ko ije basuraan kasinsing. Kita mo. Sing-sing kan kwintas madagita mo. Aguray ka. Saan sa matasinsinan nga alahas na kita? Imbal lang da ije basuraan. Pinidot ko sayang. Sigurado ka nga imbelang damanang? Wan nga road, kita nadadaal. Napugsat da ito'y kwintas. Naputad mo't da ito'y singseng. Natadaal nga paisaw. Ay nga intanto ipakita iti pawn shop da kita. Takas na dakkel matibalor da kita nga alahas, manang. Makita yung manang. Nabalor da kiti alahas, adapido tiyaw. Ala, ay, nagadon na kwarta tinaglakwan ta kasinsay. Una, adantun pagpaagas mo, manang. Awan sakit ka. Awan ti rumbang agasak. Nitid ko na itakadagiti anak ka utakasid Anya? Ay, saan manang? Inaguman da nga rudan ti sanikom nga inada. Ken saan da ka napagan ano? Awan utang daan ay imbagan akam. Ay, sana. Di mo pagsawan dagiti anak ko iti kasta. Tadakil ti utang ko na imbag anakam kadakwada. Ano awan da? Awanak kumamot dito'y lubaw. Isungagyaman na kadakwada. Jesus, baliktad manang. Isuda ti rumbeng agyaman ken ka. Tanuawan ka. Saan da, ana itao? Basta, itad ko na ita kwarta kadakwada. Periyaw. Ay, kwa, kastoy langan manang. Agparamid tayo ti store. Tag-store ka. Kayat mau? Ha? Wen, ken saan labas ta store? Agparamid tayo ti uray basita balay mau. Ngam, siminta daw. Tapno na tibkar. Balay nga da store na. Ay, katuan na. Ngam awan mo't dagak apagpatak derak. Ay, kadikan ka iti uray basit aluti Tay pagpatak deram lang iti balay ka ni store mau. Kayat mau? Wala. Kayat ko na ita. Eme, tulungan anak. Ilumbang na. Apa yan lakay? Naginom kami iti balay ti kumpare. Nagapa kami iti kasinsin na. Nalaw anak, bakit? Anya? Kat? Isutin mo na. Dinipinsa lang ti pagik. Tsaking kagarati palang bugbugugin ko na. Intaray ta ni hospital. Tanapukaw na tipuot na. Anya? Anya ka matan lakay? Abakas tamot ng tararamitam. Agpada kay Lydia kabsat mo. Awang pa'y limpyo kada kayo mat. Manugal di kabsat mo kat si kamat mamartag ka. Diyak ti mabalod bakit? Tulungan ako ma. Takunada nga itarumdam. Nukas na. Indarum da ka, kabagis? Huwag kabagis. Iso ka sa pulak ti dakkalagatan. Para iti kasok. Agpautang ka man. Kinapudno na kabagis. Problemak ti pagnaidan mitan. Tanaila ako kung ti balay kan lote mi. Anya? Nukas na. Kapilitan nga rudmutan nga ilakok ti balay kan lote mi kini bakit? Adda ka di amom abayar kabagis? Ada, diyan ang gatang iti solar kan balay mi, kabagis. Tulungan ka nga agla ko dito store mau. Taimba daw dagiti customer mau. Wan nga road kasinsing. Imado nga bida dagiti suke manang.
Si kagabi, hindi ka unaan na nag-store dito ya banda. Wan nga raon. Katagyaman akan kakasinsain. Kapoy ti kanayo na panang tultulong mo kanya. Ay na, di mo panunutan na ita. Maragsakan na klaan. Sa saan ka unaya naman naglilipat manang. Wan. Mayat jayin resita da nga agas kanya. Kaslapin bigsa akpayan. Basta ituloy mo ti agtumariti agas mo manang. Di mo liwayan ti agtumar. Wan intong. Agyaman akmanaan. Uncle! Uncle Intong! Ah. Nanang! Adda kayo! Ha? Umay kami mananggal. Nanang! Nanang! Dagiti anak mo dagi jay manang. May kami man! Ay na. Ay, adadagiti patpat gakunay nga anak ko. Ay na, indapas na kanida kasinsain. Kailiw na kayo, nanang. Nanang ko! Pagawanan na ko ma. Tinangtangsitan kayo, hindi ka lovers. Ay na, anak ko yan. Di ulam mo, nukasan o di iliw ko kada kayo. Ipatpatag kayo unay. Pakawanan na nanang. Ngamin. Kasla saan nga ina tinangibilang kada kayo iti kalapes. Ipatpatag kayo. Nanang. Ipatpatag kayo mga anak ko. Ay, ayan nagiti asawa yung ay. Kandagiti apo ka. Dada di tarwa, nanang. Mabayin na mo munang. Ay, pastrahan nyo ita. Ayaban nyo ita. Takayat ko mga tamara ko pinaamin. Nukasta, awan balayaon anak ko. Awanan nanang. Nalakumin. Isong agab-abang kami ita-iti pag naedan mi nanang. Ay na, nakakaasi kayo umat anak ko. Ngamno kayat yaw. Umay kayo nang naad dito'y balay ko. Kanadaistor ko dito eh. Saan na nanang? Tasan tayong umanay dito balayo. Nuag kami dito eh. Budno day ta nanang. Kan mabain kami unayan kada kayo. Imbes ada kami timang tulong kada kayo. Bayat ti panagbakat yo. Saan? Takas jaymat ngamin tinar-aramid mi ti kalabas. Anak ko. Gadi ka madanagan nanang. Takanayunan minti umaymang sarungkar kada kayo dito eh. Gamno kayat jungat. Sumurot kayon kada kami itidagos mi. Ay na, saanan. Tadyak mapanawan to'y istur ko. Umay kayo lata sumarungkar dito eh, anak ko. Uwan na lang. Ramam dagiti dadakkel mo. Taday tati armas mo amang kunod, itinapintas nga arapaap mo. Bueno, gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite, Agiyaman Kami. Hello, naimbag nga oras yumanan gagayam. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kumusta kayo manan? Sakbay tintay pa ng drama, iti barumanan nga episode tayo. Kablaawan tayo pa Angelico Belen. Kastamod tan kini Frances Harma di tayo Locosur. Ni Ador Cerezo. Kan kumpari na ani Mario Margate. Kan ni Normalin Dagiw. Bakat ni Kaasipiman di Tabalete jadi Nueva Vizcaya. Manipod ka ni Kaasipiman. Kablawan na kano ni Bakat na. Hintay nga ro dandanggan ti episode 182. Dito'y drama tayo. Biyag. Di tao. Ay, kabagais.
Awan pa'y dagiti apo ko ta. Awan rapay mo kabagis, Maria. Apayaya. Agpakuyog ako ma. Tay nakagpa-check up. Tanabayagan to'y uyag ka. Huwag nagpasaw. Di ka matlagi mimbagan kabagis. Ay, huwag nga raw. Yak pa'y makaturturo ka. Itirabi. Tuyag kag mat nga uyag. Amang ano marabyan man na sumangpad dagiti apo ko ta. Ay, siya kumatimang kuyog kan ka ngagpatsikap. Namnalakak, mat nga mina na mamambanaw. Agpadatan na ka bagis. Agpadatamat nga minan na bakit nakapsudan na. Ala, mapitlan. Tayo mga laman iti yang bulong na inuman. Tayo suti inuman. Tapno makaginawa ka basay. Apong Pasing, agrobot kayo. Tayong agpa-check up iti doktor. Na, anya ti pa-check up ko nga ikaw ang matsakit ko. Masapol a regular ti pa nagpa-check up yo, Apong. Tapno masigod, no addaman rumswa sa kityo. Mawan sakit ko. Ni apong yo amarya ti pa-check up yo. Tanabayagan jay uyok na. Saan nga agimembag? Ay na, uminom tulatan iti mayangar abulbulong. Gastos laang no may pa-check up. Kadamot tay pensyon ko nga usaran niyo, apo. Ay saan? Para kada kayo laang ti pensyon nyo. Kaasimot ti kabagis ko, ah. Ay kataganos Uray tabakit meteng. Naipapas na ang tinagbiag dito'y rabaw ti taga. Abay, kaya't napayla ti agbiag aya. Anyalat kukuin na dito'y lubungan aya. Kat saan meten na makatrabaho? Ha? Hala, agsukat kayo. Tama pantayo iti doktor, Apong. Kat, kumusta nga iti papanyo iti doktor manong rito? Mayat Marina. Inikan ti doktor iti vitamina ni Apong Pasing. Ay, kamayata. Masapulan na pigsakan na salon na takanayon ni Apong Pasing. Tane, sayang ti pensyon na numatay adagos. Wala. Sapay na wadwad met base, ti pensyon na. Una, uri santang agtrabaho katumdas ti pensyon ni Apo nga para kada tayo amin. Awan met ngamin master ka na trabaho. Huwag nga roda. Iswadyak lamak kaya sasawan, tanagriga mo ti panagbiag. Nakarkaro kanya ka. Jak mga sawan. Tawan ipakan ko iti pamilyak. Una, agbaak tamot ta na. Akas ka ni Apong Maria. Wala. Anya ngay nga rod. Ni, aguy-uyok man na ni Apong Marian. Wala nga rod Sayang lang ti kwarta apang pa-check up kan ko ana. Awan met nga rod pension na. Anyot usaran na nga agpa-check up ngay. Ay, pampanunutak laang manong. Narigat sa magtagbaak. Jakmat kaya tagbalin to akas ka ni Apong Maria, ah? Ay na, di mo pa ila problema ang ti masakbayan. Ti agdamakit di ti problema ang ta ita. Ma-stress ka lang. Oh, at iti gatas yo, Apong Pasing. Aggatas kayo, tapno napigsa kayo. Ay, agyaman na ka rito, Apok. Oh, ato yung matikapi yo, Apong Maria. Awan gatas na. Ne, apay. Masapul yo pa ilate aggatas ay Apong. Di kayo man nagpili-pili. Tawan mayam ang bagyo dito'y balay. Papakpakan kayo lang arudan. Agpili-pili kayo pa ilang. Ay na, di mo matpagsawa ni tikasta ni Apong mo, Maria, ha? Nakasimot. Apay ngamin adi kay nakiasawa idi Apong. Tapno adda kumamot mga sikaso kada kayo, itatabakit kayon. Uray kong maa, no adamot pensyon nyo akas kini Apong Pasing. Ay na, kasano kumangag pensyon kat saan mo tanakal pa si ti panagadal na akas kanya. Iso adi yung kumatagi basitan mo't niya Apong yo, Maria, ha? Kaasimat. Aggatas kay kidin Apong. Kidney, agkape kay matan Apong Maria. Di kay agpili-pili. Anyat plano mi tibiyag mo?
Talaga ka ding agbakan. Ay, kinapudno na. At danubyok manong. Iso na lang ang tawang mo trabaho na kas kanya. Anya? Kat, anyat usarin yung agkasarngay no awan mo't gayam trabaho na. Oray saan kami pa yung agkasara manong. Agdan na kami. Anya? Pag nadan yung ay, Kadito ya. Awang mo balay da. Makikabkab balay da lang itiikit da. sos! Ha! Saan? Naglaingan day ta anobium? Mainayon kit din apapakpakan dito'y balay? Ha! No awan pag naitan nyo, nasaysaya at lang agbakbakit kan abalasang. Ha? No kasta, di mo kaya ta dito tipag na dan may tinobyok manong? Ay, kat saan Ha! Naimbag kumaa, no ada na talagad at trabaho na. Ngampada tamat nga istambay. Kaasimat ni Apong Pasing, no jay mainayon pa ila suportaran na, kat di na matkap-kapin ano. Manong, Jak to pa'y mang isang petiti babae dito'y balay. Si Kantulagit din. Isong agpili ka. Isakripisyum tinobium, tapno agtalinaid ka dito'y balay, wenno makiasawa kan kuana. Ngam, pumanaw kan dito'y balay. jak kaya ti pumanaw man kat no sinaanak tinobyok. Makamuditan na. Ay, katuan Amomat nga ado dagiti kakasinsinta nga agom iti sanikwa. Sana mabalin na pumanaw ta dito'y balay ni Apong Pasing. Dito'y talaang, tapno sigurado adata timang tawid kadagiti sanikwa ama panawan nanto. Wan manong. Oy, Marina, si ka mag-game nito. Ni, adda kay mo diti paling kita taman eh. Wey, da ginagarak dito ang ginatang. Nabayag mo na di kayo nag-awit ang nidyo balayaw. Awanan na kita'y dingwan yaw. Nagbalindan awalang. Tawan matan ti amo day dyan. Anya? Kaano nga agawid kayo balasang kaw? Mabayag pa'y siguro tata. Makumikom kami pa nga minitikapsat ko, tabambantayan mi ni Apong mi. Ay, nabiyag pa, ije pensyonada nga apong yaw. Wan tata, iso ti bambantayan mi kanimanong ko. Ay na, ibagam kinimanong mo, taas si kaswan na jitalon yaw. Panagtatalon man ay. Saan nun? Tutal, saan mi matladagaday jay? Makitaltalon kami lang mat. Ibagamin to ni takin ko kung ay pasublat na niti sa balay. Anya, apay nga. Ti kayat me, tay kabukbukudan me adaga ti sukayan me tata. Anya, Iso nga, abangan pekit din no saan kami nga agawi di jay. Uri takal kalapaw mo't lati balay me jay. Kan saan me adaga ti nakaisadan na. Iso nga uri di ka magawi din. anya. Rumwarta ka ba guys tayong tagpatsikap? Ay na, saan ka ba, guys? Sagpaminsan mo't lati pa na kuyag kaon. Wana, di ka mo't makapanganan. Kuna matimam na iti panagraman mo. Gagangay la siguro iti bakit ti kastoy ka ba, guys? Malakit din. Uray saan kan nga digos, numalamin ka. Agsukat ka lang, takuyugan ka. Mga numaulaw ta iti dalan. Mabanog ta. Saan? Ang sarukod ka, ha? Ada mo dagiti sarukod ta. Alaki din, agrobot kan. Apay arimor kayo atakda kayo Apong. Kasanong no adada ka sa napasamak kada kayo itirwar. Masyanak mo't nga rod ka ni Apong yo, Maria. Awan na, agas na. Naimbag nga rod tayong patsikap ka. Isungay ni kanday ti agas kan vitamina na. Agpache-pache apay lang amin mat ni Apong Maria. Imbes nga'y palubos na kumantikas jay arikrik-naan na, tabakit matan. Kas jay atawan ti talaga pa nang ipulang iti biyag. Ay na, di mo matiruruman ni kabagis ko, ha? Unay ka matan na rito. Di yun ulitin ti naramid yaw. Di dak pagpungtutin Apong Pasing. Nay, awan mo't kayam danuman. Naibus ti danaw mamainom.
Mangkita man dita rep. Nuwad na mainom adanom dita. Mawawa ka talagan. Ay nanay pagtadadanom dito na mainom. Apong, kape dito na lang may isa danom. Ananwan niyo? Ay, katino maka. Makay ninumak nga minuna yan. Kat na ibusti danom nga inuman. Ay na, di yung mabalinti uminom iti na lamis. Ang mga nagpanatang kayo. Mala, isibliyo dita. Tagpagata ni Manong rito iti danom mainom. Ay na, aywanan nyo ka diti sa lunat yung apong. Di kay kadig suksukir. Tapno di kay agsakit. Mabit lang ha. Manong Ritaw, ika gumatang iti danom, tawan mainuman. Ay, darasyan nyo nga ron, tatanay. Mawawa ko na yan. Apong, mangan kayon. Nakaluto kami kini Marina. Kaya tiyo, taigawan kayo iti kanan niyo. Anyat linuto yung masida, Apong. Sinigang nga ikan. Presko nga ikan dayjay, Apong. Tinikan mi itinateng na. Sige, agaw kayo, tagsasango tayo amin ang manganan. Ingkayayaban ni Apong yung Maria. Ringan nyo no nakaturog. Ay na, di yu disturbuan ti pa naturog na, Apong. Agriing tulat ta, numabisin. Ay na, mabisinak batang na nakaring. Naituro ko gayam. Anyat kukuha niyo, Apong. Mabisinak, mga anak ko ma. Anyat masida po. Ada na lokata na sardinas dita. Hindi kay nagluto iti masida ay apo. Ay kat naibusan Turog tumad lang amin teraramidan nyo. Madi nga minti bagpagik apo. Agigo pa ko maiti sabaw. Ang misa na balain. Di kay man nagpili-pili iti si Daan. Awan tumad lati makukuwar tayo. Abay, agpen-pensyon kayo aya. No anya ti may dasar ka ninyo. Di kay agpili-pili. Takababain kini kabagis yung agpen-pensyon. Din to pa'y agpili ni Apong pasing iti si Daan na. Da kayon tulakid din apapakpakan laeng ditoy. Nanggagwamin ngayong bagbagan ni Rito itaykon kakabagis. Masaksakita anak no kasya pagsasawanda kay ti sana nasayat. Ay, sa bagay, punumot nga may awan may tultulong ko kan kakabagis. Awan may itad ko a kwarta. Apagatang iti kasapulan tayo dito'y balay. No siya klamay sa awan problema iti dayta. Wan, ngam kababain kadag iti apo ko ta. Kabagis paseng. Di mo ikan kanoida. Bayam tabagbagak to manida. No adala ko masabali papanak. Pumanaw akong dito'y kabagis. Ay, sana. Diyak kaya tapanawan nak. Santang agsina, aging gat maudi nga angasta kabagis. Madi matirig na kamang panaw kan ka kabagis. Nga mabay na kadagiti apo ko ta. Awan ba itultulong ko dito? Di mo latan kaskaso tanyaman ngay bagada. Bayam taong takto manida. Ay sana. Di mo aramidan ti kasta kabagis. Adada aguraan da. Tamaan mo anda nagipulong akan ka. Ay saan? Siyak ti makano. Saan narumbang tararamidan da. Basta agtalinad ka dito'y balay. Saan ka pumampanaw, kabagis? Diyak kaya tinala sa trato yung itikabsat ko rito, Marina. Agbalbalin kayo na bastos ka ni Apong yaw. Ha? Apay, di ko na ayaw na saya at tararamidan yaw. Noon niya ko matitrato yung kanya. Isu matitrato yung kang guwana. Tano di kayo agbalbalaw na say-sayat lang na pumanaw kayo dito balay ka. Ni, apay nga yakas tapong. Adon tinaitultulong mi kada kayo. Da kami taglutluto. Aglablaba, kanagdaldalos diti balayo. Ngang papanawan da kami, akaslawan ng yaman na. Gapaw, tadyak kaya tararamidan yaw. Apay,
anyat impulpulong ni Apong Maria kada kayo. Isu ati na alas ti aramid na, tagbalbalinan asip-sip kada kayo. Ti kayat na, pataksenda kami, nga uray awan met madingar aramidan mi kwa na? Ay na, kanayo na bangag ko, ti panangungungat yu kan kwa na. Kasla basura, ti pangibilbilangan yo. Kabsat ko ni Maria, kat no masair tirik na, masair akmat. Ne, isugad di ati papanawan nyo dito balay. Tawan mat may tultulong na dito, Apong. Mangan maturog la ti aramidan na. Uwan nga ro na. Di pa'y makaluto mo. Sa ita, agsipsip pa'y lakada kayo. May kariyo ka di atratuan nyo itinasayat ni Apong yo, Maria. May kariyo agbalbalaw kayo. Ay, no siyak. Awan ti rumbang ngay karik. Tawan mat ti rumbang abaliwak. Tawan mat ti madingar aramidak. Uri siyak mata. Padpadaksan na kami langit ikabsat ko. Sip-sip na dyan kabsat yung apong. Talaga natangkan ti ulo dagi jay nga apo ko, kabagis. Pasensya kan, kabagis. Mairamraman ka pa yan nga ung tanda rito kan Marina, gapo kanyak. Natangkan ti ulbudra. Ay, agrubat ka man kit di kabagis. Tada pa pananta. Sa dinaw, kabagis. Basta da pa pananta. Adda sa rungkaran tao. Asinaw, kabagis. Basta rumwarta. Adda sa rakan tao. Mapantay jay balay da. Apay api nalubusan marimor ni Apong Pasing. Amangan numabannog. Katanya pa'y ti mapasamakan ko na. Nagpilit mo't nga ron na rumwar manong. Ung tanak no lapdak. Anya? Nagkuyog na nga agkabagis. Ay kat kinuyog mo kumalatan idaa. Tamangan no anya ti mapasamak kini Apong Pasing. Numatay ni Apong. Awanton ti pensyon na. Sana bali ah. Nalawa mo't ti daga mapanawan na. Pagbingayan tanto ti mapaglakwan ta. Nukasta. Ilako tanto ti daga at awidan ta kini Apong Pasing. Uwanan ah. Tapagbingayan ta ti mapaglakwan. Sa tanto gumatang iti uray basit laalote pagpatakderan ta iti balay ta. Awan mga min matawid ta kadag iti dadakkel ta. Tanakurapay dalaan. Kun adan kabukbukudan da pamilya. Isungawan manamnamat ta kadakwada. Uwan nga rod ngam sa bagay. Kaya't kumatkit di tayo tasing-asing mo, Marina. Lugan to matigatangag. Tay pampasahero alugan. Sumarunon to tilote kan balay. Kat, pagturugam to ngayon awan balay mo. Ay kat makiturog ak to pala iti ipatakder mo abalay mo kabagis. Na, umada rin sa matyapit ko. Nakapsuta ko. Bumangon kay Kit din. Tamangan kayo, Apong. Saan ang mabalin namatay kayo? Jak mapilit, tibagi ka bumangon. Jak ka bala. Ala, tulungan kayo bumangon, Apong. Sanan, jak matla makapangan. Apong, saan ang mabalin adi kay mangaan? Tanakarkaro ako mapsot kayo. Kasano kami lang nga hinumatay kayo? Amoyo met nga awan ti trabaho mi iti kabsat ko. Ay, Ala, ag nga kayo. Tauray na kaida kayo. Pakanan kayo. kaya't ko ti maturog. Manong, Ay, di mo pilitan no talaga di na kaya't timangan. kasano dahi to yun ngay? Numatay ni Apong. Ay, makita ni tilangan ni Apong asaanan nga agbayag. Isong awatan tan ano matayon. Awan mabalinta. Sana bali, adamot sa nikwan ama panawan na. Sa bagay magkidi Katiplano ta, di mo liplipatan manong. Patas ti panaggudwata, tapno saan ta nga agapa. Kabagis, bumangon ka na, talabaran ka. Tanay, manual dawan na di ka nagdigdigaws.
Manang pasing. Manang. Ha? Naglami isti ka bagis ka. Ha? Hala. Saan mo tinagang ang isti ka bagis ka? Manang! Manang! Abay, ayat sang sangitan niyo, Apong Maria. Nangapong iyo pasing. Natayan. Ano? Jesus. Ay. Awan garugan na talaga. Mala. Tumulong ka nga agdalos dito balay. Talamayan tayo ni Apong. Lamayan tayo iti Dua Domingo. Tapno makaur-ur tayo iti tulong. Itatawanan ni Apong Pasing. Sumapol kayo ni Tisabali apag naidan nyo, Apong Maria. Taila kuminti daga anapanawan day di Apong Pasing. Wanapong, da kami tapo ko ni Apong Pasing. Isa da kami timang tawid kadagita. Da kayo ti pumanaw dito. Rito. Marina. Ha? Pasensya kayo. Lamsan ko nga ugalit ang papanaw iti tao. Nangruna kat kabagyan kayo. Ngamda kayo matla timang puper sa kanya. Iso pumanaw kayo. Tawan karbangan nyo iti daytoy abalay. Ne. Naglastog ka maten ngagsaoy ti kasta? Sikat pumanaw, takukwamin daytoy abalay ken lote. Siya ti adda karbangan day ti daytoy abalay. Gaputan siya ti nang ipatawidan day di kabagis ka. Aday ka ti papilis sa mga ipanagnak. Rito, Marina. Ne. Kasano ang napasamang ti kasta? Apaya sikatin ang ipatawidan day di Apong iti sa Nikwana. Gaputan na alas ti arami diyaw nga kapsat. Nakita day di Apong yu apasin ti kinahagom yaw. Ti kinawan respeto yung nga po ko. Apong, pagkawanan ka kami kuma. Sorry na yung bagbagami nga wan serbiyo iti day tabalay. Ay. Apong. Ay, kuha. Pakawanan na kami kuma. Pangasiw. Sanda kami kumaapapanawon dito eh. Awan papanan mi Apong. Ay, lading itak. Gamada na ya baka kaduak ngagnaid dito'y abalay. Lading itak. Nga mawanan panagtalak ko kada kayaw. Pasensya kayaw. Ngamdiak maliklikan ti agatap iti sa nanasayaan. Awan pensyon kaw. Kada mga ano idagdag yu ti panakatay ko. Tapno maalayon ti kay kayat yaw. Iso ada say-sayat no mga yabak iti sabali akaduak dito'y balay. Uray saan ko wakab kabagyan dayjay. Tamok ngay sakit na. Kan mapagtalkan na tao dayjay. Kat bayat ti papanaw yaw. Siyapay kumata makaamiris kayaw. Kat di yun to kumaipakat iti sabali at tao. Ti kasta nga ugali yaw. Apong, Ala, pumanaw kayaw. awan nasaya at ngaitden ti kinaagom. Dalusam ti rinukar nga aramid mo, tapno nasaya at to titong palmo. Bueno, gagayem, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring, Eli Palacio, insurat ni Jenna Almoite. Kat diyo kumalipatan ti like, share kan subscribe dito YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami. Hello,
Welcome again to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kumusta kayo manan? Sakbay tintay pa nagdrama, kablawan tay mampay, the Sir Edison Antonio, dita Hawaii, ni Ador Cerezo, kanibakat na Pilar Cerezo, ni Cristel Joy Marba, dita Sultan Kudarat Mindanao, ni Edeline Almazan, kanibalalang Edjulin. Hintay nga ro dandangan ti episode 179. Dito'y drama tayo. Biyag. Di tao. Darwin, si kaman payla ang tibaon kong agdalos dito'y balay ko. Wanan ti Salome. Nagsakit nga mintisakak. Iso asa anak unay ang makagaraw. Di ka matanagan, tangdanan kang agdalos. Wanan ti. Ibagamlaeng noan niya dagiti dalusak. Dalos sam tintero a balay ko, Darwin. Mabalin mo, ti mangruki. Nalpas ako na nagdalusan ti. Oh, at tititangdan mo ang nagdalos, Darwin. Ah, Alam mo, tapno makawid kan. 40 pesos lang titangdan ko ante. Nagmalmalamak ang nagdalos. Rinuotak taglawlaw ti balay. Ken pinunasak amin akagawaan iti salas. Sana bali time papas mo matinangan itay dito'y balay. Anya? Ti panangan mo dito'y balay ko ti maysa at hangdan mo. Kaputan agado, ti kindan mo. Oh, 40 pesos lang ang titad ko. Ante? Di ka nagreklamo. Tinapatag. At daitad ko at hangdan mo ang nagdalos. Hala, alaw mo, tagawid kan. Apay nga may nalapal ka pa ilang iti balay ti kabsat ka. Amom lang arudan ana alas ti ugalin. Nakita na kami nalimaba si Jay Paraangan na tatang. Pinayaban na ngagdalos si Jay balay na. Gaputo na sakit ka no Jay saka na tatang. Una nga apay a 40 pesos laang tintandan na king ka. Nagmalmalam ka ang nagdalos. Dahita matimbagak kinanti. Tangdan ko kanon Jay kinan ko ije balay na. Anya? Talaga naman luka ka nagdalos si Jay balay na tata. Iso kaya't kuntagid da. Naskin nga ginanak. Dadaba pa nakinton parbangon. Ha? Anya ti aramida no parbangaw. Sumurot ka kiti karuba tayo amapan agkalap. Iti ikan ija baybay tatang. Isupay jay maala kasi daan tayo. Dito'y balay. Anyat mapaspasamak kada kayo, ante. Si kamat gayam Brenda. Ay, nasakit pa ilang tisakak. Ha? Manon nga aldaw ang nasakit tisakak. Awan mo't maibaon ko dito'y balay nga agluto iti kanak. Gaputag may sakmat. Uray tangdan ako no iso. Ha? No kayat mo si kanti tangdanak nga agluto iti kanak, Brenda. O sige, ante. Anyat luto ka kanan nyo, aya. At da ijay ref ko. Luto man kit DJ bangos Tyson tisida. O sige, ante. Ante, nadadaal mo't gayam Jerefio. Saan mo tinagan andar? Anya, mayat pa'y mat daytay di kalman. Nalausan di bangos alutuak ko ma, ante. Ay, ti awanan pain at Darwin. Ha? Ni, apay ni insan Darwin, ante. Iso lakit di tinang dadaal iti ref ko. Anya? Iso nga men ti pinagdalos ko dito'y balay iti kalman. Dinadaal nan ti ref ko. Nadadaal ti karga ti ref. Ante? Naskan ani Darwin ti mang patarimaan iti ref ko nadadaal. Iso lang matinang ilukat iti kalman. Tanangala iti inuman na analami sa danom. Ha? Awanan ba inday tao? Anya? Ipabasol ni auntie ti pang nakadadaal ti rep na kanyak. Uwan kasinsin. Kasta unay apong tut na iti ijabalay na. Si kakanumot ti mang patarimaan iti nadadaal aref na. Apay kumangay nga ipatarimahan ko. Talaga siguro ang madadahal, Jeref na. Awan mo ti sabali nga naramid ko. Linukatan, kan nangalakla ang met itinalamiis adanom nga inumag. Dahil lang mo. Matlagayam. Ay, talaga naalas ti ugali ni antian niya. Ipabasol na mutin kan katipan nakadadaal ti ref na. Makamutitan kasinsin. Jak ipatarimaan, Jeref na. Tas saan kumot adinadahal.
Awan ka, apay nga mong data. Napan ka di, balay na? Lima basak langit ay. Ngam nakisarita kanya katangdanan nakagluto iti kanan na. Anya? Kapilitan anapanak gimatang iti luto ka kanan na at nalaos mo't ti karga ti ref na. Kuna natang danan nak saan mo't gayam. Anya? Inaramid na matikas taking kakasinsin? Ha? Anyat kaya't masawan? Pinagdalos na ka nagmalmalam iti kalman. Ngam, among ka di, 40 pesos lang tinted na atangdan ko. Anya? Ay, oo na yan. Ay, sa bagay, no siya. Sana bale na di naktangdanan. Tain lutuak laang matitikanan na. Sa bagay kasinsin, tirigat na. Ipabasol na mutin kanyak, no abay anada dahil tiref na. Nay, apa yan? Apa prusang matan ti tiyambaw? Ay, nagsakit ti tiyan ko, Manong. Anya? Basol day jay Brenda. Iso ngamin tinagluto iti kanak. Ay, Apa pabasulam ni Brenda? Talaga la siguro ngagsakit ti tiyan mo, ading ka? ay basol na. Ibagam kin ni Brenda. Tayo so ti agbayad iti pagpa-ospital ko. Anya kumangay ti kwarta na apang bayad iti ospital, kahit awan mo ti panggadan na. Ay, naskan nga iso ti agbayad iti pagpa-ospital ko. No saan agapukan ko na, saan kumamat nga agsakit ti tiyan ko. Ay, Ading ka, adala siguro na ikontra kinan mo. Iso asim makit ti tiyan mo. ay una yan ti kastoy. Lukluk dak dagijay akakanak. Kaya't dak pa yan napatayan. May samot na di Darwin aputot mo. Anya? Tulungan da ka lang arudan dagiti ka anakam. Adapay lang maibagamot kadakwada. Ay, di mo man kanunungan dagijay nga ubing, Manong. No saan ko maadinadaol ni Darwin Jeref ko? Saan ko maanadadaol dagiti makmakan ija unag tiref? Anya? Dayjay mo't Brenda. Nalabit nga inikan na iti pagpasakit iti tiyan jay inluto na asidaan. Iso ang nagsakit ti tiyan ko. Ay, awanan bain na dya babae. Una yun yan ti Salome, tatang. Kastagaan ti bagbagana. Ay, win nga raw anak ko. Mapabasol kayo pa yun at imulong kingkwan. No kastamot lang ti aramid nanti. Nasaysayat lang no saan kami nga mas asidagan ko na, tatang. Narigat ti mapagpabaso. Iso aliklikan mi lang ni auntie. Kitaan yun ni kasinsin Brenda. Pinabasol na pa eh. Katimulong lang arudan ken kwa na. Ay, jak manam mo, no apay akas jay ti ugali ti kabsat ko. Iso siguro ang pinanawan di asawa na, gapoy ti naalas nga ugali na. Tatang, Ay, narikat nga agpaiso at tulungan ni Antem. Tapabasulan na kamad, no adda di na magustuhan, kingka. Awanan kayo iti bayan. Di dakpay ang mga tulungan dito balay ko. Labas-labasan daklatan. auntie, pasensya ka, tad lang amin papanakno ko. Hayo na yan. Awan pa'y sirsirbi matao. Dinadaol mo lang arudan ti ref ko. Di nakpay pampansinan ang nakatugaw. Auntie, Amom lang arudan ang nasakit pa'y lati sakak ngaging gaita. Di nakpay amo atulungan. anya nga minayati iparamid mo kanya kante. Ingka man labaan dyan murang ko. Diyak makalaba, gaputa sakit pa'y laang to'y sakak. Anya? Di ka madanagan, tatangdanan ka, Darwin. Dagiti laang nadadagsen ti labam. Auntie, Hala, agtignay kan. Sambutam ti darang tinit, tapno daras mamagaan dagiti lupot ko. auntie. Agtignay kan! Ah. Aglaba kay ti lupot ko! Tangdanan ka ba? Sige, auntie. Di kang harap akong anya mo to. Ni, si kamot ng tinaglabay ti lupot ni auntie kasinsin. Uwan ka sinsin. Nagisarita kanyak nga ilabak dagiti murang na. Kasanon maagdamanan maibaganakan ka. May beaklatan? Amangan agkabawan. Uray saan ako natangdanan. Tulong ko lang kin ko na ti panaglabak. Sa bagay, ang tay pagsasawan na kamanan iti sana nasaya at timadi. Naglaing nga rog nagpabasol. Masya na kin ko na. Kaputa na sakit nga rudya sa akin na. Yung tirigat na. Tultulungam lang arudan. Si kapay ti dakas. Huwag nga rod Ala, tulungan ka matin nga aglabay ti lupot na. Tapno daras ka malpas, insan.
Isumat lagaya madi mo kayat nga alaan titangdan mo. Gapot ha dinadaal mo tilupot ko. Anya? Kita man day tili na ba ang mabistidak? Kadamatan pisang na. Ni, jak nadlaw nga dagayang pisang na tayo, tante. Ay, sinayang mula ang day bistidak. Ante, amang ano sigo doon nga da pisang na tayo abistina. Naanadak mo ta? Bayadam to'y dinadaal mo abadok. Anya? Apa nga abayada kante? Wala, ta dinadaal mo. Paboritok pa'y mat nga ron day abistida. Hala, agawid kan! Tatang, nakauyo nga talaga nante. Ay, una yan na dya kabsat ko. No, di mo tulungan, adalat na maibagana. No, tulungan mat, adalat na maibagana. Uy nga ro, tatang. Nakakaasimat nga raw, no saan mo atulungan kaputa marigata na bagna. Nakita kalimtag di may sasaka na. Di naman karon kaya't nga ipacheck up iti doktor. Pagkakasakit na kiti, bagbaga na, tatang. At ako mapay papanakitay. Inayaban na klaang. Naglabak. Yala, sakot ti makaam mo, makisarita king kuana. Mapan ka ni ti rumbang apapanam, anak ko. Ading ko, imayak ta. Ay, diyak kasapulan ti palawag mo, Manong. Ala, pumanaw kan. Agpapada kayo amin ngawan ang muna. Ha, anya ka rin tangay bagbagam ading ko. Awan ti madi nga inaramid king ka ni Darwin. Anya nga awan, kanunongam day Darwin. Kitam tinaramid na kanyak. Dinadaal na lang arudan jay ref ko, dinadaal na pa ay bestidak. Ading, talaga siguro ang madadaal jirip mo. Nalimbong ti panunod ni Darwin. Apay ko mga aramidin na tikas dyan. Siyak pa yan nakabsat mo, tisan mo kanunungan. Agdadata lang arudan ang nakabasol day Darwin, isupay lati sakit mo. Tanangam day ta pa nagsasaom. Tultulungan na ka tapno saan ka amarigatan kapo taad na nga ron sakit mo. Pumanaw kan, Manong. Ah. Diyak kasapulan titulong yo. Tatang, matanda na aganak. Anya ayati pakadanagam anak ko. Limabasak ita ija balay dante. Nagulimag, kan awan silaw na. Anya? Tatang, doon mo tinalawas sa dyan kita nanti sa lumi. Jakmat, umasasidag kin ko na. Ta makangagak lang itag kakasakita balikas. Uray siya kanak ko. Manipod pinapanaw nak. Jakmat din nagparangging kwa na. Tatang, Ay, nagrigat ngamin nga awatan ti ugali ni Antem anak ko. Nalabit aday tatirasaw no apay apinanawan ti asawa na. tang, Kanayon nagsakit ti saka na. Iso asaan na makatrabaho ana imbak. tatang. Anya nga tanong sa rungkaran tayo nagsapa, tatang. Kasla sa bali nga mintag parparik na kanyak. Ay, limtagan tintero asakak. Iguriguro ko pa yan, tinakaro asakit na. Sa payag may sak, dito'y balay ko. Awan timang isagana iti kanak. Mabisinak pa yan. Anya ti aramidak. Awanan timang talyaw kanya kadagiti kakabagyak. Likliklikan dakon. No apay nga italaang ama kaamirisak. No saan kumanaw yung kadakwada. Nalabit nga dada dito'y at tumulong kanyak. Salome! Anda ka di taunag! Tikapsat ko, ay agyamanak. Wan Manong, adaak dito'y silad ko. Sumrag kalatan. Anda kami kini Darway na ading ko. Madanagan kami, saan ka matin arumrumuar. Ande, langay tinakapsuta. Naskin nga ipamda kayo nito ospital. Ay, limtagan ti may sasakak. Adatan adyak maikaraw. Iti pa'y lako mga impacheck up mo na ita iti doktor. Tapno maamuan noan niya ti talaga asakit mo. Ti amok ngamin kat gagangay lang asakit ti saka. Ang apay nga agsugat matan ti kutil ko. Anya? Diyak kaya't nga ipakita kada kayo.
Gaputan agad ti sugat ti sakak alimtag. Ala, tinasaya sakruyan kayo, auntie. Ipanda kayo i ospital. Pakawanan dak manong Darwin. Saan akon anaulong kada kayo? Da kayo matlagayam ti makatulong kanya. Auntie, di mon panunutan da ita. Kuna ti doktor, nadadahil nga urat iti sakam. Iso alimteg kan nagsugat. Di ka matanagan, auntie. Taagim pag kayo mutlaheng. Kan, sa inyo na panunutan ti pagbahayag dito ospital. Da kamin kinitatang ti makaamo, auntie. Awan na saya at ngait din, tiki natangsit. Agpakumbaba ka tapnan danto tumulong kan ka. Bueno gagayam, di taan tinagibusan, di pa kasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag. Di tao. Musical scoring. Eli Palacio. Isagsagot ka na kayo ti YouTube channel tayo, Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami.